Jalan Pelimping ya teman-teman, menuju ke Nanga Silap, Kapuas Hulu teman-teman.